Gonna stá cuasaí a chóirde is mis an pío marchu agus siúd é leabharfas tá tam leann ó rinne mé leabharfas agus tá an cairn leabhar taobh le laba ag garí níos mó in imacht ama mar sin caiig mé sa fáil ré leis na leabhar agus í trofleid. An leabhar bheith a phléigean aniu ná an cean seo Oiread na Fríde le Jackie Donncha agus siú leabhar de fáistí is stoilm nó beidir go bhealach sé do roioine fásta, fellmóirí fásta agus se tá rud amháin sa leabhar seo a hang go móilm agus sin tá charachtar sa mamó sa leabhar seo a bhfuil duine a teachtaí a bailú leganach a chainte agus dá réir tá leganach a chainte agus rudí severas na gaig aici seo agus fitríd sin le plot an scéil agus hainte sin lem mar sin céigúil an insint anna siimplíd an chud is mó catarteach na nachanna spéisiúla seo sa leabhar. Is scéal grá tá lunathe timpplair COVID agus tá casa áirithe ann agus tugann le fis go dúla ru amháinach thuirlaí rudéile hainlumm agus an rud sin madidir leis na nachna caiinte hain go mórlam tá scéil siimplí go leor agus fiú an tanga atá sna codanna atá siimplí tá sí go deas tá sí fíor nádúirtha agus se Tá bhéit an teachtar cheann na samplaí deasa béidir go bh cean sin an ní leithna go ar chuine go gníosigh tú mála salan leis agus tá sin léite go ag úidir eile ó chun mar freisin agus cadí na cín eile se nílas gom beidir néna mé iirecht teachtar ceannacha agus ceannacha a chur faoin bhí an híos. Slán tá mí na chuirde.